Znovu vítanie, pani Kieravle Palkuskevoj, sama spos vymenade, pravda Tanka i Avkešukare za Šarnle Devlez a Avakel Pezola vpačal hele Devleskeri jak dikelkade prekada Tan a Sarpenla zopravo chváli úžasná sas. Nádherný pocit. A on chváli Teola, oni tvoria taký pár. Jak by javer našťahol. To da sa murš te džuvi. Našťahujem duj murša, duj džuvi, ale chlap a žena a chváli a slovo to tvoria taký pár dokonalý a dá patrine liek pa žaver. Me rozmýšľam vás palko, hoj, so te anelade a anavade oda som antrapila odkada stur som vás pastoris. Odkedy som prišiel do služby pastora, tak mám trapila za divec. So dikľom, so žinlazman a veľmi igen oda sa dopad pre míri služba. Igen oda sa zbaro dopad pro zbor sa s sindom hoj sa roda hino da menca le romenca. Ako to vlastne je. A me kamľoma ste pregenal liek pasáž so penelo del Andre 5. Mojžišova, Andre 6. kapitola a odelo de vakerelky a peskero národ. Ale hovorí veľmi dôležitú vec. Penel šunen, so kama tu mengete penel, hoj tu mengete el mište, hoj te šaj dživen mište, te šaj tu men požehninam. A kadelen gedel kada prikázanie. A šunen mište so penel. A toto je to prikázanie. Toto tie ustanovenia a súdy, ktorým prikázal Hospodin váš Boh, vás učiť, aby ste ich činili v zemi, do ktorej idete. Aby ste ju zaujali do dedičstva. Aby si sa bál Hospodina svojho Boha. Na to, aby si ostrihal všetky jeho ustanovenia a jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem. Ty i tvoj syn, i syn tvojho syna, po všetky dni svojho života. A aby sa predlžili tvoje dni na zemi. A tedy budeš počúvať Izraelu a budeš ostrihať, aby si činil, aby ti bolo dobre. A aby ste sa veľmi rozmnožili, tak ako hovoril Hospodin, Boh tvojich otcov, tebe v zemi, ktorá tečie mliekom a medom. Počuj Izraelu, Hospodin náš Boh je jeden Boh. Milovať budeš Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou silou. A tak budú tieto slova, ktoré ti ja dnes prikazujem na tvojom srdci. A budeš im dôrazne učiť svojich synov. A budeš o nich hovoriť, keď budeš sedieť vo svojom dome, i keď pôjdeš cestou, i keď budeš líhať, i keď budeš stávať. Priviažeš si ich na znamenie na svoju ruku a budú uzlíkom na upomienku medzi tvojimi očima. Napíšeš si ich na podvoje svojho domu a na svoje brány. Amen. Šunem prikázate lede vlestar prekal peskero národnosť. Palodel, a vaki reha palmande, tire čavenge, a jon peskere čavenge. Hoj te džanen, hoj tu ke mište stel, te šaj tu džehninam. Te šaj tu men rozmnožinen, aby vám bolo dobre v zemi, do ktorej idete. Aby som vás ja mohol žehnať. Vaš da tu men tu mare čavenge, vakerna palmande, hoj me som, hoj me dživav. Pal mire ustanovenia, pal oda sarkama vojte piren, sarkama vojte dživen. Te džane zada tu, te džane lada tiro čavo, a leskere čave. To ti dávam za príkaz, penelodel. Hoja mengete el mišt. Hojte šaj odel žehnina. A mange mi rodan na penge. Mne môj otec nepovedal o Bohu. Je kvar saz mange asi 8 roky, a pamätina vojďahas to Sara, bo varekana musej to Sahara, si to Sara o 5. te džahas maseske bonacin ďalaz mas. Kedy si to tak bolo, Roma jeden sikpir na zandemešťarňa. A si to Sara o 5. džavaz a dikhavas pro nebo zo hviezdy, sar džavaz le dadeha, henavo da odelko, de, dado, henal he kodehino. Henavo Ježiš odehino, he odehino. Henava suske muľa, murdardele zo Rimana. Jakale z murdarde. A ja som bol v tom, hoj Ježiš na kamela stemerel, ale murdardele, calo dživipe. Ja som netušil, že on sa obetoval za mňa. Hoj meleske te palikera vlez na murdarde. Ovdíňa peskero dživipe. No mire dades nasa šajna palada. Leskere dades nasa šajna palada. Mire dades nasa šajna palada. Man nasa šajna palada. Hoj Ježiš muľa váš mange, avke barilo mavri.
Nikda na palikerďom ledevleske, kana chavas. Nikda na palikerďom ledevleske sa rušťavas. Na palikeravas ledevleske, hoj mire čave ine saste, hoj mandena neniž, hoj šajkera buči, ani manna napadninja. Hoj hinandre ľadnička vareso. Vôbec ledevleske na palikerďom. Ani mire nekpure dere časke na penďom paleste sarsas ciknedere. Hoj hino Ježiš, hoj vare klade muľa. Džanen car má chaľuvava ze patradit ho Vianoce. Ladatar pučava, mamo, da save sviatka kano, da je cvikla ila čo šalatos. Bona džanavazoj pre patradiela cvikla a pro Vianoce ila šalatos. Inak som netušilo so da peskero. Nikom ange na penďa, a diken so penel odel kade. Šunen, budeš rozprávať o mne svojim deťom a ich deti svojim deťom. Hojte džanenkome som. Budeš milovať svojho Boha. Ja som to netušil. Hoj tel tu ke mište, hoj tave spožehnimen. Palisar baruvava zavradi kavas ođivipen, tame no Roma sar som, džavaz Andre škola, a na furmašu na vas ode, per ješiste nastasajce školi sar palogava na džanavko saralj ode, nasakopestu a kamela ste bavinal te salazrom. Džavaz Andre škola, hodskot mange penlas cigan. Ani na kamavas bijala dane škola te piril. Džahas hodskaj palo foros, abo ima sar buča rodahas. Koša jara kelas buči. Pameti ne nada, ale nas tu menandra buča. Abo te džahas pre stanica rači ko pametil sa rozkini odeo žarna zoj te marel. Našti slobodne palo foros džahas. Ko da pametino? Ja si to pamätám, bole prale s Mardovskými. Veľmi dobre si to pamätám. A hu rozmýšľala Soska davkehin. Prečo to tak je? Soska aj so utlačimen samade. Keď si var mám stretni na vás a pritom bud romade samas. 500 000 romade sam. Kana kope stretni da romane doktori a te džalasko doktoris. Kaj diknem romane doktoris? Abo te tu mena čadja pandlo. Kaj diknem romane pandles? Abo on ze sklepa kanakerna v romani predavačka, abo da kanauda sas. Nikdy to nebo, džaninka diknem le romes. To je šulavel odrom po foros. A da diknem. Ale nikde ide som ich nevidel. A me te kamea steđa onde fede reštavracija, bo kaj tani namuke nas tu dodandre. Pene nas obsadjene, podike nas oj romsam. A šaj si kađal jego molove. Boli smo odstrčeni preč. A me igename na rakljom Andradasar, mange genavaze drugo Mojžišova, Exodus, východ z Egypta. Sarodou Mojžiš kamela ste liđa lavrile Izrael. Tu men džanen solenca kerna zodeo Egyptiana. Hojle čide Avriam dalo foros, lebo le na kamena spašpeste. Presera čicas, Avri čide. A tam keď na Kanadika, ty džaha vareka androga v kaj beše no Roma, no teraz je to už lepšie, ale te varekana v džaha kaj beše na zo Roma. Te na pro brehos varekaj, te na Andreche varekaj, te na telovež varekaj, ale nikda na androgam. Presne avke sa ro Izrael sa zavriči do het savorestar. Na domukle len te študinel, te pisinel, te genel. Čaj pari buči šajkerde. Šajko palindel cehli šajkerde, pro malija. A me kaj se zakoni kernas prelendoj, bareder danite počinen. Tu men pametinen kana to Roma musaj vašo 60 euro te kernas buči, bo 60 euro lenden. 20 hodín či kecu da kampelas te kerol, mena džana. Ale pretože le Rome nasa zniko, avke sam le Izrael nasa zniko, Andre, rada kaj schvaline nas do zakoni, vašo da peskelenca kernas sočaka menas. Dokonca schvalinde a da, hoj, igen bu čavelenin. Tak le muršorenca te tasavelan do pani. A me šundio moj tele romane džurien vare se doktora sterilizine nas, sarđa nas poporov. Šundio moj peskerla zadarade, neviem koľko je na tom pravdy. Ale šundio, áno, šaj peske kerin so kamen, lebo niko amendar na neode kaj kampe lavtepenom, nikto. A presne avke sa zle Izraeliha mi dignavľal Mojžiš. Mi dignavľal Mojžiš, avľal Mojžiš mačkar lende a penďalenge sardikľa. Hoj marel je Egyptianos le Židos, avľaleske paro, pretože jo sa sti Židos, mordardjau le Egyptianos. A pali zaver džives dikela sa o Židi maškar peste pez mare, na penen prale sokeren,
Tanados yon tumen maren, mek tumen mașcar tumen de tumen maren. Jane soles que pende. A tu cosal. Voi tu amen care s-a îndrăgit pentru acela. Tu cosal. Acelea pe tumen de vare Canada, vă tu că palco, oi. Cameaz vare că s-a îndrăgit pentru acela pe tu cosal. Mange pe zada acelea. Au pe pocohin. Stava sami to. Te kamez vare că s-a îndrăgit pentru acela. Presne to isté sa stalo Mojžišovi. A tu cosal ho amen gave ste acela îndrăgit pentru. L'Egipťanenge domukle te vakere lenge androđipen, te ustanovinel prende nalače zakoni. Ale saro Mojžiš kamela lenge mište namukle, nasa zjednota maškar lende. Namukle. Ale odele Nina je Avriam dalo da Egipt. Vybrali stamať a vaš odoj dživna sar džviri teloveš proste nikdale nikaj namukle. Nasa zdjelana, no nađane nas nič. Úplne obyčajná veci len odel si kavlas, te genena tu menge Žužipen len si kavlas. Hoj te nachan melale vastenca, te džana pre toaleta, hoj te džan durederle stanos, tar na takoj pašo stanos. Úplne základná veci, len nič nađane nás. No nič. Te genel, te pisinel, absolútne nič. Boh sa potrápil s jednou generáciou. Ale tá druhá generácia už bola úplne iná. O Izrael sa schodiaci štát. Praje si úroveň len anja odel. Saravile paš odel. Hoj saz lengeri armáda, lengere sudci, lengere hospodára, lengere kňazi, aj ma telerom a pastora hine tíž. Svoje kňazstvo mali. Proste mali všetko svoje. I marčatara klpú. A Boh ich tak požehnal, že okolité národy sa ich báli. Už to neboli tie trúbky, čo vyšli z Egypta. Pretože Boh ich tak požehnal, že to boli niekto už. Izrael bol niekto, o kráľa dara na zlendar. Mali bázeň pred nimi. A vaker na spalende, amen džanasko tumencan, bo tumen hinko da del. Tumenca hinko da del. Vy ste niekto, lebo Boh je s vami. A kama tumenge te penal, že len Boh toto môže učiniť s národom. Misostar kevďa vareso. Z ničoho urobil nič, proste ten národ nevedel nič, pretože žili vonku. Na čím nás nadve civilizácia? Boli utlačaní dlhé roky, preto nevedeli nič. Ale Boh z nich urobil niečo. A my tiež sa ravňom, te slúžino sar pastoriským diate, a tiež vare sar predikľam projaka, a pena samen kadoroma sar dživa hazďaka, na suske kavke dživa, coski na dživa sveder. Prečo nežijeme lepšie? A sar samazimar buter zjednotinďam peza, pena zoj kamaza de te kerol zbor kendia, to je te šaj vakera zadale romenge. Geljom džiprovi boriste penela dale starostaskele poslancenge, a penďom lenge šunen. Amen džana zoj dživa znamište, amen džana zoj pez bud pijelas, čor kerlas pez abokada, ale dik hazada, a kamaza da te napravinal, važu da tu mendar mangas pomoc. Pomožine na menge te šaj postavinas pez kade zbor, a te šaj vakera zle romenge evangelium. Džane so mange pende. Tu men androdel pačan. So dinetumen te halse tumen vašo chapen telebenges pačana. Na pačana zmange. Nikto mi neuveril z nich, hoj amen o Romaš aj pača zandrodo. So tumen dine. Keď si tumen dine. Ve nám niko nič ma na dýňa. Me čače s pačandilom androdel. Nikto mi nedal nič. Na pačana zmange. A pende mange tumen kade kendiate nikda na elak hangeri. Ame nikda kada na domu kaha, hoj tumen kade kada te keren. O tu me na džanen so hindel. Jek so džanen penja mange ča problemi te kero. Šadzi kaj džan. Ča problemi keren pena. Ča da džanen. Tu me nikda na džanena so hindel. A v kavljom kere vakera zle pralenca. A te pod njom žados. Penam na kamen, na pačana menge. Pena ta poda žados, pod njom odi žados. Geljom ode pro zastupiteľstvo. A ani jek poslanco znači, ja važam. Ani jek sako penja na. A pena vlenge, no tak me džanavoj, to odal tu menčiť a kade, tak me tu men musajte rešpektinav, lebo každé ustanovenie je od Boha pena. A me naďava proci tu menge, pena valja mangav tu men, pomožine na menge. Te tu men odal čiť a kade, pomožine na menge. Ta men odal čiť a kade penel, tak šaj džane zo mi digame na te avaha, tu kade khangeri na kereja. A ke geljom heda soma schoľamen provoda, hoj niko, lero men dar nane do zastupiteľstvo, nasa skolavte penel važamende. Nikto. A v ňom kera som ma schoľamen prodat, penav dado tu men opure soker nazade.
Soska kaname noterne našťani provi Borisďas. Soske tu men opúre, tu men nás jednotníňan varesar. Se niko amen odenane kolavte penal. Helmangem ročo, amen Roma nasam jednotná. Penava soske nasam jednotná. Sosko gore šáve namena, kaj hino problem. Problem hino dáve na namen odr. Že nebolo Boha, ktorý by nás bol zjednotil, avke saro Izrael. Zhromaždil si ich do jedného. A všetci kráčali ako jeden celok. A ten domár nazvali so tak spolu pod vedením Mojžiša. A odeľďala z Anglelendy. Avke štar berša také raz. Pena prále peňale na namen zorkode. Niko amen na ne. Provi Boris. Jedine Andro nebo za men hino Ježiš. Jedine kaj šajviči nás hinandro nebos. Štar berš pes modli nás prále peňale. Sako džive zo šeste. Sako džive zo šestej proti maľaka aká náčelo zbor. Každý deň o šiestej furvare kode sásope, ko sazandre buči, ko saskere, stredí náspes, ko ďalas pre poobedno, ko to Sara. Stále tam niekto bol, každý boží deň. A me štar berš píravas provi Boris. A fur manča poniži nenazode, stále. A fur ďava zedo dariga penavaz lenge a vava pále varikana. Pena pále podáva žadosť. Openo žadosti šaj podes. Ale stalo sa, že po 4 rokoch, predstavine tu nie, po 4 rokoch kola Manúša som mange prende nikda kade na kereach bol. Kola Manúša mange pomôžim do pozemky teci. Opúre pes na dokazím dete zjednotinam. Ale amen, co primíňam le Kristus. Savore pes zjednotinam pre modlitba za jednu vec. Za jednu vec. A Boh ju požehnal. Soske, pretože Roma bez zjednotinde. Odel dikľal bez Roma zjednotinde a Boh požehnal. Boh vie požehnať, ale Boh nikdy nepožehná tam, kde není jednota. Boh nikdy nepožehná ani kada zbor, ani lepalkus, to je nažehni nenaleske. Ak mu nebudete žehnať. Hojte šaj kerl kade veci. Chybí do jaké manušes. Kesar les, a kesar man, myšte pende, kohino Mojžiš, kohino Palkus a kohino Pepo. Niko na ne. Sú to obyčajní ľudia, ktorí majú chyby. Čas zisindjam, hoj kampel pesamente te zjednotinel, a kamas tu menga date vakero. O Palkus ada vakero lade rokicaňate, mekendiate, o toňu soľate, tačkovciste, a me žehnina v dojke zborovske, dojke romane zborovske. Me žehnina v dojke romane poslancovske, dojke romane starostaske. Žehnina v dojke romeske, sondre vladajino. Pamengele romenge kampel páš, jek táčel. Hojte šaja menge odel zjednotinel. Ale ame nikda návaha jednotná. Te návaha androdel. Čajek odel amen šaj zjednotinel. Prale peňale katolisko kangerie ačelle hlavnone dromestar asi 50 metre kendiate. A romani kangerie ačelle hlavnone dromestar 20 metre. Je to prvá budova sodikena távenka šata. Je hniek pri ceste. A pritom máme gependo je teďa z Andrindia. Andrindia máme byčade. Ale pretože sme sa zjednotili, Boh tak požehnal, kodi kamari kangeri buterdičol, sarkodi gadžikani. Boh vie požehnať tam, kde je jednota. Amen, le romenge im pare de rakana. Sice už je to lepšie. Cesar ďavandro tesko, dikam le romane čaoren, le muršoren, palo pokladni, tak era baripenandroda. Že už sa to mení. Dikam je romane starostihim. Dikam im arande vládo romahine. Me pačao na te doktora, a manga vle devle, so te počínava pokuta, le pavlecké telo da rom. Ak zaplatím pokutu za rýchlosť, nek je to rom. A me pačao ja da ela jekva. A barit naha počínava kodi pokuta. Ča mi odel rom. A menge kampel bez te zjednotinel. Treba sa nám zjednotiť. Prále peňale, kampela menge le Kristus. Kampela menge le Kristus. Vážo datu men mangav. Daj sa im kurko. A venka tam do zborko Palkus. Pele Palkuske palku. Kampela menge le Kristus. Kampel mangele Kristus. Kamavte zjednotina spes, hojte šajamen odel požehninel kade rokica nejaké.
Pretože tá vlakade jednota Boh požehná a budeme chodiaci Izrael na Slovensku. Amen. Chodiaci štát. Pálku, som igen radovaš tute, že Boh ťa tu dal. Ja netvrdím, že si dokonalý. Nikda kada napenďom, ani pastori nikda kada napenďom. Na vakera da palmande, všetci máme chyby. A nech to viete, hojo pastora na nedokonala. Pojďte na to men múkem pro pastora. Alebo aby ste neboli sklamaní z pastorov. Pastori majú svoje chyby. Ale Kristus je dokonalý. Kristus je dokonalý. Tu me naven pašo pastoris. Tu me naven pašo Kristus. Amen ge kampel le Kristus. Amen. Vašo datumen v mene Palkovom, taj sa pozvínam kade pre bohoslužba o 2:00. A manga v tu men penele Palkovské, Palku kampel mangele Kristus. Tež aj odel požehninel. Amen kade roky caňate. A mi odel požehninel do ek zbor. Nech vás Pán všetkých mocne žehná. Amen.